Akkenni, beddemt kan akkenni. Mbeɛd daqiqa n ṣṣemt, plutôt mbeɛd l'hymne national, ad nuɣal ar dqiqa n tsusmi ɣef lerwaḥ n ccuhada yeɣlin ɣef tmurt-agi, akk widak ɛzizen ɣef tmurt-agi i yeɣlin, i wakken-nni Lezzayer ad teqqim mazal-itt tbedd, u ncallah dima ad tili tbedd, ncallah. Daqiqa n ṣṣemt, ترحما على أرواح الشهداء. استريحوا، plutôt تفضلوا يا الخاوة. رحم الله الشهداء. رحم الله الشهداء. رحم الله الشهداء. استريحوا، صحيح. بعد l'hymne national akked دقيقة الصمت على أرواح الشهداء، أظن i gma-tneɣ Ḥemca Caɛban, directeur du musée, ad ɣ-d-yefk awal, u ad yefteḥ officiellement la journée thématique-agi sur le cahid Yahu Muḥend Waɛli, neɣ akken i s-neqqar nekni, Waɛli At Yeḥya, u Si Ḥemca, فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. Nniɣ azul fell-awen akkenni, ma tellam dagi. U nessuf yes-wen ar dagi s asalay amenmaḍ n umjahed n Tizi Wezzu. Imi d asalay amenmaḍ n umjahed Tizi Wezzu, axaṭer aṭas isalayen nniḍen i d-icudden ɣur-s. Tagi المتحف الجهوي للمجاهد Tizi Wezzu, musée régional du moudjahid Tizi Ouzou. Cudden-d ɣur-s isalayen nniḍen n lwilaya n Bgayet, Burǧ Buɛririǧ, Bwira, Bumerdas, Ifri Uzellagen akked Tizi Wezzu. Deg mi s-qqaren asalay amenmaḍ n umjahed, المتحف الجهوي للمجاهد. Ass-agi ad d-nuɣal di tazwara, nesteṛḥeb akk, ad nezwir deg yimjuhad-nneɣ, ɣef uqerru-nsen d aseqqamu n l'ONM deg yimjuhad Tizi Wezzu, uqerru-nsen Mass Ɛacur Muḥend Remḍan, Si Waɛli Ayt Ḥmed. Llan imjuhad nniḍen i d-yusan akk, Si Lḥanafi, Si Bni Dwala, Dda Muḥend, Si Ssaḥel, llan warraw n ccuhada, illa Dda Muḥend Saɛid, mmi-s Colonel Muḥend Ulḥaǧ, nnaḥiya n yimjuhad n Buzgan, tidukliwin akk-nni n warraw n ccuhada, n warraw n yimjuhad, tilawin n ccuhada, iɣallen n laman, ahna dagi, la sûreté de wilaya, nesnin ɛeslama-nwen, imi nqeddec yid-sen aṭas, nesɛa akked-sen la convention. Iɛeggalen akk-nni n la presse akk, nesnin ɛeslama-nwen ar dagi, s asalay amenmaḍ n umjahed. Akk wigad i d-yusan ar dagi, nesnin ɛeslama-nwen. Nekkini qqaren s teqbaylit, qqaren axxam d win iɛemmer Rebbi. Ass-agi axxam iɛemmer, Buzgan, tesɛam-tt akkagi d lɛadda, ad isdukkel Rebbi lxawa-nwen, kul ma ara d-nheggi leqdic yid-wen, nferreḥ yes. Nekkni neqqar Ayt Mengellat, nella nuḍen, nferreḥ yes-wen. Nettili nuḍen dagi, xas ad nili weḥd-neɣ, nḥemmel ara nili weḥd-neɣ, nḥemmel ma ara yeɛmer uxxam-agi. Kunwi ken-mmetleɣ, kunwi ad d-iniɣ, kunwi am teɣrast, am Buzgan-agi am teɣrast, am tzizwa. Kul yiwen yesɛa ccɣel-is, tesɛam nniḍam weḥd-s. Ad ig Rebbi akk tudrin akk-nni, timnaḍin akk-nni n Lezzayer ad ilint akka am kunwi di leqdic akkagi, xaṭer imeɣrasen-agi-nneɣ klalen akter n wayagi. Ass-agi d tajmilt ara d-yilin ɣef yiwen umeɣras, Yahu Muḥend Waɛli, umi qqaren Muḥ Waɛli n At Yeḥya akka. Nekk ma muqleɣ akkagi, d ameɣras, acḥal di leɛmer-is? 23 sna kan di leɛmer-is. Iruḥ d aɣeddu-nni qqaren akken, mazal-it meẓẓiy. Mazal-it meẓẓiy mliḥ, mliḥ, urɛad yessaweḍ akken ad yesserked ddunit-is, yefka tarwiḥt-is ɣef tmurt n Lezzayer. Nekkini ma d-heddreɣ, heddreɣ i tsuta-agi timecṭaḥ, wamma imjuhad-nneɣ, ẓran nihni i yesɛeddan, nihni i ɣ-d-yewwin timunent-agi, nihni i ɣ-d-yewwin tilelli. Nekk ad d-rnuɣ wigad yeqqaren imjuhad kfan, wid tt-id-iḥerren mmuten. Awal-agi d lekdeb aneggar. Acu ara t-id-iskiddben? Atna dagi. Atna dagi imjuhad, am dagi Ɛemmi Lḥaǧ n Uyad, Si Waɛli, Dda Muḥ, Si Rezqi Mira, Si Lḥanafa, Ɛemmi Lḥaǧ, mmi-s n Muḥend Ulḥaǧ, d imjuhad nniḍen, arraw n ccuhada, llant dagi temjuhad, llant tlawin n ccuhada, Monsieur Babouche atan iwessawen. Baba-s s la guillotine i t-nɣan, Babouche Saɛid, win ur nesli ara yes. Wagi d lbayan ameqqran, d ttbut ameqqran, belli tamurt-agi ur d-tusi ara kan akka. Tusa-d s idammen n ccuhada, s leɛtab n yimjuhad, s leɛtab n tlawin n ccuhada, s leɛtab n temjuhad, s leɛtab n warraw-nsen daɣen. Aṭru d arraw-nsen nneɛtaben. Ma tuɣal tejmilt aql-aɣ ɣef tewwura, axaṭer azekka, ass n azekka, d amulli wis 66 ɣef ugraw n Ṣṣumam, d ayen umi qqaren ass aɣelnaw n umjahed, la journée nationale du moudjahid, اليوم الوطني للمجاهد، 20 août لكل سنة, c'est-à-dire yal aseggas di 20 ɣuct, yettuɣal-d d ass aɣelnaw n umjahed. Lla ugraw n Ṣṣumam di 20 août 1956, llant tẓeḍmat n Qsenṭina, ayen umi qqaren lhuǧumat ccamal n Qsenṭini, di 20 ɣuct 1955. Ɣef wayagi semman اليوم الوطني للمجاهد, neɣ ass aɣelnaw n umjahed. Nniɣ-d, d-uɣaleɣ, nniɣ-d wid s-iqqaren, wid tt-id-iḥerren, De Gaulle ifka-yaneɣ-d timunent, wagi d lbayan ameqqran. Atan umeɣras dagi 23 n sna di leɛmer-is, akked imeɣrasen ad yakelli tmura taddart-agi Ibu Yusfen, d imeẓyanen akk-lli ruḥen akk-lli d imeẓyanen, d wagi i d lbayan belli tamurt-agi ur d-tusi ara kan akkagi ay imeẓyanen. Ɣef wannect-agi ilaq ad nḥerz amezruy-nneɣ, ad nmuqel ar deffir. Nekk qqareɣ-d lehdur, ilaq ad sen-d-nettɛawad, ad sen-slen akk imeslayen i d-heddreɣ, ilaq ad sen-d-ttɛawad ad ttmeslayeɣ, ad sen-d-ttɛawadeɣ, ad d-iniɣ i yimeẓyanen-agi amek i d-usan ass-agi ar dagi. Ɣef acu amezruy d winna i d lsas n tmurt, d winna i ɣ-yessemlalen. Xas nemxallaf si tama ɣer tayeḍ, si ccerq ɣer lɣerb neɣ gar tudrin, nemxallaf di lɛaddat-nneɣ, lumeɛna amezruy icerk-aneɣ. Amezruy icerk-aneɣ. Ad wen-d-iniɣ ay imeẓyanen, tusam-d di lkaran i d-tusam ass-agi, akka?